Jæja, við erum búin að kynnast lítillega gagnaklukkunum. Allavega innihaldinu hérna, það sem ég um að eftir að skoða er hérna variable view. Þetta er data view á gagnaklukkunum, þetta er variable view á gagnaklukkunum. Við sjáum að hérna, ef við fyrir aðeins aftur hérna, við erum með fjóra breytur. Breyturnar, sagði ég, væri niður dálkana. Einstaklingarnir eru út röðina. En við sjáum að við erum með fjögur einkenni sem við mælum hjá hverjum einstaklingi. Við erum með kyn, aldur, þyngd og hæð. En svo við flækjum þetta aðeins, þá hafa breyturnar líka sitt einkenni. Við skulum sjá hérna, þegar við kíkjum í variable view, þá sjáum við að nafnið á breytunni, núna er búið að snúa þessu við, þannig að breyturnar liggja eiginlega í röðum, að fyrsta breytan heitir bara kyn. Tegundabreytu, hún er tölubreyta. Víddin er skilgreint fjórir. Það er engin aukastafur á kyninu, þannig að það er engin með kynið 1,1 eða 2,3 eða slíkt. Label hérna er ekkert sérstaklega vel lýsandi, það kemur betur setna. En ef við kíkjum aftur á hérna gögnin, sjáum við, ég ætla að fara fremst, sjáum það tveir og það er einn og það er engin ástæða til að ætla það að allir viti hvað einn og tveir stendur fyrir. Þannig að við, það sem við gerum hér, við skilgreinum values, hvert tölugildi stendur fyrir. SPSS forritið er lang öflugast ef við notum tölubreytur. Ef við mögulega getum nota tölubreytur þá gerum við það. Ástæðan, það er margar ástæði fyrir því, sem dæmi er þegar við erum að slá gögn, að það er miklu einfaldar að setja einn fyrir karl, tveir fyrir kona, heldur en að skrifa karl í hvert einasta skipti sem að kemur karl á svarblæðinu. Ef við væri með fólk sem var að slá gögnin, þá getur einn skrifað karl, einn annar skrifað karlmaður, þriði getur skrifað KALL. Þannig að við fáum margar útgáfur, en ef við notum tölugildi þá er minni líkur að við fáum margar útgáfur af svarmöguleikum. Missing value er mjög mikilvægt ef við förum betur í það setna. Það er það hvaða tölugildi stendur fyrir ógilda mælingu. Hérna, þetta er stærðin á dálkinum og þetta er hvort að þetta sé vinstri jafna, miðji jafnað. Þetta er reyndar vitlaust, þetta er eitthvað sem við höfum þurft að laga. Við notum þetta hins vegar lítið að við getum sagt að SPSS að þessi breyta hérna kyn, hún er nominal eða sem sagt nafnbreyta. Hinar eru jafnvel breytur. Á gannið þá skulum við breyta hérna þessi left, skulum við sjá hvað gerist. Við sjáum að þessi hérna jöfnunin er hérna til vinstri meðan til hægri á öðrum breytum. Kílóin, við sjáum að það er hérna gefið upp 66,0 er alls 0,0. Við sjáum líka að það er hérna með 9.999 kíló sem að er merki um það að við komum að hafi ekki gefið upp þyngd. Svo sjáum við líka hérna að það er einhver sem hefur, það vantar líka hæð og þyngd á þessa, þannig hérna. Þannig að nú erum við búin að sjá það að breyturnar hafa ákveðin einkenni. Þetta er svona tæknileg útfærsla sem að segja okkur hvers konar breytur þetta eru. Það eru tvær aðrar tegundir á klukkun sem við komum til að vinna mjög mikið með. Hinn glugginn er svo kallaður output gluggi eða niðurstöðu gluggi og þar koma allar niðurstöður eða svona sem að við komum til að vinna. Einu niðurstöðun eru þær að SPSS lætur okkur vita um að þetta gagnaskjal það sé búið að opna það. Það getur verið stundum ágætt að það sé skrásett niður hér, að það er þetta gagnaskjal en ekki eitthvað annað.
Ég ætla aðeins að hlaupa fara undan mér og sýni ykkur niðurstöður og ég ætla að greina gögnin og ég ætla að fá tíðni fyrir aldur fólks og ég ætla að fá líka hérna meðaltal og miðgildi og tíðasta gildi fá staðalfráki með líka fyrst að við erum að þessu alla skipanir eða flesta skipanir í SPS eru byggðað þannig upp að hér vinstra megin eru breytur allar þar breytur sem eru í gagnaskránni og við getum skotið þeim einni eða fleiri hérna yfir þá að því við til þess að velja hvaða breytur við ætlum að greina núna ætlum ég að greina eingöngu breytuna aldur og ég ætla að fá meðaltal miðgildi tíðasta gildi staðalfrávik við förum betur í það í námskeiðinu hvað þessi hugtök að mæla þegar við erum búin að velja það sem að við ætlum það sem við viljum þá höfum við tvo möguleika við getum ítt á OK sem einfaldast og setni námskeiðinu ætlum við að fara ítt á paste og við sjáum síðar hver munurinn til að byrja með þá skulum við ítt á bara OK sjáum að þetta þrátt fyrir þetta væri 5873 einstaklingar þá var forritið mjög snöggt að reikna þetta eftir ítt OK þetta niðurstöðuglugginn þannig að koma niðurstöðunar af því sem ég var að byggja fyrst kemur tölfræðin þess að við sjáum hérna við fáum meðaltalið miðgildið, tíðasta gildið og staðalfrávikið síðan undir því þá fáum við upplýsingar aldur fólks og úrtaki var samastóð af fólki frá 18 til hvað var það 79 ára en það hefur einhver sem lenti úrtakinu beði 14 ára krakka að svara þessu það var skráð en við notum þetta yfirlega ekki úrvinnslu við sjáum það 73 18 ára einstaklingar sem að svöruðu Nú, ég aðeins komin undan með förum betur í þetta setna en það hér sjáum við niður stöð. Við sjáum tíðni töflu sem við báðum við sjáum útreiknaða tölfræði og það okkur við erum látum vita úr hvaða gögnum forriti var að vinna það bara eitt gagnasett sem opið ég ráleik ykkur að hafa bara eitt gagnasett opið á hverjum tíma jafnvel þó sé hægt að vera með fleiri það getur verið trullandi en hér lætur forriti okkur vita úr hvaða gögnum niðurstöðunar koma og svo einhverjar athugasemdir sem eru engar þessu tilfelli og titillin á þessar úrvinnslu þetta niðurstöðugluggi ég gæti að ég hef sérstakt náhuga vista þess að niðurstöðuglugga í F eða H drifinu mínu aðferðafræði hvar nú aðferðafræði 2 hérna vika eitt niður stöður þá sem sagt við erum búin að kynnast þessum fyrst þessum tveimur gluggum það gagnagluggin gagnagluggin eða gagnaskjal sem að gagnagluggin reyna verið sýnir innihaldið á gagnaskjalinu með við sjáum hérna þetta SPSS Statistics Data Editor sem þýðir það við getum breytt hérna með því að skrifa hún í þetta við skulum ekki gera það strax sýnir okkur nafni á skjælinu þetta gagna editor eða gagna gluggi og það tveir flipar annars vegar sem sýnir okkur hvern og einn einstakling sem mældur case hérna, eða röð þetta gæti verið einstaklingar, þetta gæti verið borgir, þetta gæti verið þjóðlönd, þetta gæti verið einhver hundar eða við værum að skoða einkenni hunda, þetta gæti verið hvaða
mæli einingar sem er sem við höfum áhuga á að skoða. En oftast og að ég held í öllum okkar verkefnin þá erum við að vinna með einstaklinga. Þá er hver einstaklingur í röð og hver breyta í dálk. Ef við viljum vita meira þessa tilteknu breytu þá getum við tvíspelt á hana og þá hoppum við yfir í variable view og þá sjáum við einkenni á þessum breytum sem við erum að vinna með. Niðurstöðunar koma allar hérna í niðurstöðu klukkan og við getum ef við viljum vista þetta hérna niður. Ég ætla hætta í forritinu hérna í file exit. Hún spyr mig hvort ég vilji vista breytingar á klukkun á gögnunum. Það sem að einu breytingar sem ég gerði var að ég let vinstri jafna eina breytuna en ekki hægri jafna eins og aðrar. Og ég vil ekki endilega vista þær breytingar. Þannig ég segi bara nei. Hér er hérna sjáum við skjölin okkar eru hann 2. Ég vistaði niðurstöðunar. Það búið að slökkva SPSS forritinu. Ef að ég vil skoða niðurstöðunar aftur þá get ég tvísmelt hérna á klukkan, opnaðan aftur ég ekki búin að opna neinn gögn en niðurstöðan ennþá eru hérna standa fyrir sínu þetta niðurstöð sem ég kerði áðan ég get opnað þetta aftur eftir 2 vikur eða 3 vikur eða hvenær sem er og niðurstöðan ennþá hérna vistaðar gögnin eru ennþá til ég bara ekki búin að opna þau í seinni síðari vikum þá komum við til með að skoða hérna syntax skjal þar sem að við skrifum eða geymum skipanir við skulum ekki flækja málið en þetta sem sagt við skulum ekki skoða þetta núna en þið vitið af þessu og við kíkjum á þetta seinna En það eru þessar 3 megin tegundir á skjölum. Við erum með gagnaglugga, oftast einhver gögn í þeim. Við erum með skipanaglugga, það sem geymum skipaninu okkar. Og við erum með niðurstöðugluggan og við getum vista niðurstöðunar ef við viljum og við getum líka sleppt í að vista þær. File exit. Ég þarf ekki vista tóman syntaxglugga. Og þá efnið í þessari viku nokkurn veginn lokið.